Санаулы жылда бойы түсіп, түрткіл дүниеге танымал болған елордамыздың төл мерекесіне орай мешіта дүкендер желісі арнайы жеңілдіктер ұйымдастырып отыр. Науқан Астана Смайл деген атқа ие. Аталмыш акция барысында дүкен сөресінде қойылған барлық техника арзан бағамен саудаланбақшы. Сіз армандаған теледидар, тоңазытқыш, ұялы телефон, компьютер мен салқындатқышты сатып алудан қапы қалмаңыздар. Уважаемые жители и гости города. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, мешіта дүкені елорда күніне орай арнайы жеңілдіктер науқанын ұйымдастырады. Аталмыш акция шілденің 6-сынан басталып 8 аяқталмақ. Сондай-ақ мерекелік жеңілдіктер аясында сатып алған тауардың 10% құнын арнайы бонустық шотқа қайтарып береміз. Керемет мүмкіндіктен қапы қалмаңыздар. Мешіта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекенжайында асыға күтеді. Ет жақын бауырларыңызды қуантатын жеңілдіктерден қапы қалмаңыздар.